Vinir álfanna. Vinir okkar álfarnir ætla að sýna þér hvað þeir gera á daginn. Komdu með. Hæ, ég heiti Magnús. Það kominn háttatími. Ég þarf að undirbúa mig fyrir svefn. Hvað geri ég fyrst? Fara í bað. Ég fer í bað og þvæ mér. Hvað geri ég næst? Lesa bók. Ég les bók upp í rúmi. Og síðan hvað? Sofa. Ég skríð undir sæng og fer að sofa. Góða nótt. Förum yfir það sem ég geri fyrir svefn. Ég fer í bað, les bók og fer að sofa. Ég fer í bað, les bók og fer að sofa.